Croeso chi yma ar ddwrnod newydd i'r Gell. Mae wedi bod yn bwrw glawn ystod y nos, ond mae'r radar wrth yn yr ardd rwan yn pigo at y bwyd a mae'n edrych fel sai am godi rhyw chydig. Rwan, un o fendithion bod yn datcyn ein daid ydy'r hwyl o gael chwarae efo teganau, heb orfod gwneud rhyw esgus. Mae'r wyrion a'r wyresau'n disgwyl cael ei diddannu, felly fellai dynnu'r Lego allan, neu'r tren bach a'r ceir a'r blociau, a does neb yn ei gweld hi'n nod wrth ddod i mewn i'n cartref a gweld y teganau wedi gwasgaru ar draws y llawr, i gael ei feddwl fel plentyn a defnyddio'r dychymyg i wneud modelau efo clai ag ati. Ond gallai gael awr neu ddwy o chwarae fel hyn, eto, tydw i ddim fod aros y myd y plentyn yna. Dwi'n gwybod fod Iesu wedi deud, heb gymryd eich troi a dod fel plant, nid ewch fyth i mewn i deyrnas nefoedd. Eto mae yna feddylfryd plentynnaidd, a mae angen i ni i roi heibio os ydyn ni i fyw yn iawn yma, ac yn wir os ydyn ni i etifeddu teyrnas nefoedd. 2 ddiwrnod nôl bu farw Robert Graetz yn 92 mlwydd oed. Go bryn bod y rhan fwyaf ohonom wedi clywed amdano, wedi'r cwbl oedd yn byw yn yr Unol Daleithiau, a nath o'r i oed ddal rhyw swydd bwysig yn y byd. Gweinidog digon cyffredin oedd o. A nôl yn 1955 fe symudodd i Montgomery, Alabama, i fod yn weinidog. Er i fod yn wyn i groen, fe anfonodd yr eglwys Lwtheraidd o i ofalu am gynulleidfa o bobl lliw tywyll i croen. Ac yno fe gyfarfu ymhlith pobl eraill fe gyfarfu â Rosa Parks. Wrth iddo ddod i adnabod i gynulleidfa, fe welodd y caledur oedden nhw yn ei wynebu. A fe sylweddolodd mae un o'r mannau lle roedden nhw'n cael mwyaf anhawster oedd ar y bysiau. Roedden nhw'n cael ei dirmygu, oedden nhw'n cael ei camdrin, oedden nhw'n wynebu pob math o anhawsterau, ac yn ddibynnol ar y bysiau mwyn cyrraedd i mannau gwaith ac yn y blaen. Ac felly, pan benderfynodd y bobl fod nhw am osod boicot ar y bysiau yn dilyn protest Rosa Parks, fe fydd Robert Graetz a'i wraig yn gweddio am arweiniad be ddylen nhw'n wneud. Sut ddylen nhw ymateb? Mi benderfynodd y ddau nad oedd ganddyn nhw ddewis ond cefnogi'r brotest. Dyma nhw hefyd yn boicotio'r bysiau, ac yn fwy na hynny. Fe benderfynodd y ddau bod rhaid iddyn nhw sgrifennu at bob un o'r gweinidogion gwyn roedden nhw'n ei adnabod, gan ofyn iddyn nhw hefyd ymuno yn y brotest. Mawr cywilydd, nath yna yr un ohonyn nhw ymuno efo Robert Graetz. Fe driliodd o misoedd nesaf yn ei gar, yn gyrru'r bobl ddu i'w gwaith gan nad oedden nhw'n gallu defnyddio'r bysiau. Fe rwygwyd teiars ei gar sawl tro, fe daflwyd cerrig trwy ffenestri i dŷ, cafodd ei gartref i fomio 2 waith gan y rhai oedd yn gwrthwynebu i safiad, a gyntaf a'i wraig yn bryderus iawn am ddiogelwch i plant. Ond yn y diwedd, medde, fe ddaru ni benderfynu na fedra ni reoli beth oedd yn digwydd. Roedd Duw wedi'n harwain ni yma, medde fo. Roedd yn plant yn wylo Duw ac roedd Duw am iddyn nhw gael ei amddiffyn i job oedd hynny. Yn y diwedd fe ddoth y boicot i ben yn dilyn dyfarniad y llys fod y segregeiddio ar y bysiau yn mynd yn erbyn cyfansoddiad yr Unol Daleithiau. Bu dathlu mawr, ac mewn cyfarfod mawr yn y dathlu, fe ddarllenodd Robert Graetz y 3 bennod ar 10 o lythyr cyntaf Paul at Corinthiad, y bennod enwog ar gariad. Ac wrth iddo ddarllen, yn sydyn dyma'r gynulleidfa fawr, y dorfenfawr oedd o'i flaen, yn dechrau cymeradwyo. Mi edrychodd i lawr am ei sylweddolodd fod nhw wedi dechrau cymeradwyo pan oedd o'n darllen yr adnod hon. Pan oeddwn yn blentyn, fel plentyn yr oeddwn yn llefaru, fel plentyn yr oeddwn yn meddwl, fel plentyn yr oeddwn yn rhesymu. Ond wedi dod yn ddyn, rwyf wedi rhoi heibio bethau'r plentyn. Beth mwy plentynnedd fedre fod
na bod rhywun yn cael ei gwahanu neu i trin y wahanol oherwydd lliw i croen. Ond, wrth gwrs, da ni'n dal yn blentynnaidd yn dydyn ni. Da ni'n gallu bod yn blentynnaidd mewn cymaint o wahanol ffyrdd. Faint fi'n cwyno am orfod gwisgo mygydau y misoedd diwethaf yma. Fel se'r Llywodraeth wedi gofyn am ryw aberth mawr, neu bod nhw'n sathru rywsut ar yn hawliau dynol ni. Faint ar ei dorri rheolau am, a sy'n dal i dorri rheolau am ymbellau cymdeithasol. Cwyno am gyfyngu ar amseroedd agor tafarndau, neu'r hawl i gyfarfod a mewn grwpiau ac yn y blaen. Dwi'n gwybod falle bod ychydig bach yn anghyfleus, ond hanfod bod yn blentynnaidd yn y cyd-destun yma ydy tybied mae fi ydy canolbwynt y bydysawd. Mae'n naturiol i blentyn y ddeud, fi sy bia. Dwi isio, a strancio pan dwi ddim yn cael. O'r wahanol o ddysbryd Crist, pan ddoth o i'r byd, nid i gael i wasanaethu, ond i wasanaethu. Fod hynny'n golygu drwy'n canlyniadau'n beiau yn ei gorff ar y groes. Chi'n gweld, dwi'n cael un hawdd bod yn hunanol, yn hunan ganolog. A'r unig ateb i'r tuedd naturiol yma yn ddau ydy edrych ar Iesu. A chofio fod mwyn fy arbed i rhag uffern dragwyddol wedi dioddef Calfaria. A phan dwi'n cofio hynny, fedra i wneud dim ond troi ato mewn edifeirwch. Gofyn iddo faddau fy meddylfryd plentynnaidd yn wir fy meddylfryd drwg. A rhoi mi'r aeddfedrwydd i roi heibio fy hawliau i, gan estyn y cariad hwnnw y soniodd Paul amdano, tuag at y rhai sydd o'n cwmpas sydd yn ei hangen. Mi safodd Robert Graetz gyda'r bobl ddu o dan Orthrwm yn Alabama. Be safodd ei hunan pan oedd ei gyd weinidogion o yn gwrthod gwneud. Ond fe safodd yr un mwy, fe safodd Iesu, gyda'r rhai oedd ac sydd dan orthrwm pechod yn y byd hwn. Pechod pobl eraill a'i pechod ei hunain. Fe safodd gyda mi, yn fy rhieni. Dyma'r cariad sydd ddim yn gwneud dim sy'n anweddus, ac heb geisio ei ddibenion ei hun. Y cariad sy'n goddef i'r eithaf, yn credu i'r eithaf, yn gobeithio i'r eithaf, yn dal ati i'r eithaf. Felly wrth gofio am yr unig gweinidog gwyn i groen safodd gyda phobl ddu Montgomery yn ôl y 1956. Dwi'n diolch hefyd am yr un mwy safodd gyda mi, mwyn i mi gael y rhyddid a'r fraint o fod yn blentyn Duw. Gadwch i ni weddio. Arglwydd rwy ti wedi fy chwilio am adnabod a ti'n gwybod sut yn ydy'n halo ni. Arglwydd, maddau mi, fy mod i mor hunanol. Maddau ni yn ysbryd hunan ganolog. Helpa ni i edrych ar Iesu, yr un ddioddefodd y tywyllwch eithaf mwyn i ni gael dod i'r goleuni. Yr un ddioddefodd farn y nef, mwyn i ni osgoi barn a chael maddeuant a bywyd tragwyddol. A helpa ni felly i gael yr un ysbryd, fel yn bod ni'n barod i sefyll gyda'r rhai sydd dan orthrwm, i sefyll yn erbyn anghyfiawnder, ac i gynnig gras y nef i bawb o'n cwmpas. Da ni'n gofyn hyn trwy Iesu Grist yn harglwydd a'n gwaredwr. Amen. Wel, dan eich bendith.